He kura kua neke atu I te kotahi rau e whātekau mā ono tau e raupi ana I ngā tamatāne Māori I roto I tā rātou aruaru I te mātauranga, kia tūpakari ai rātou ki runga I ngā whatarangi o te ao whānui. Engari hea I ki ngā whakapai o te wā kua tata pakaru te pūkoro o te kura nei. Nā whai anō te pātai a te makiu, ai rānei ka tūwhera tonu ngā tatau o te kura o te aute, a ngā rā e tū mai nei. Te pepeha o te kura, whakatangata kia kaha. E kore pia he wāhanga I tuatui tēnei hei whakaarake I te ihi o taua kōrero. The kura is in debt to the tune of $6 million. Is that correct or not? Because we have currently in negotiations with the Crown about our Y claim, I think those issues are best left to those discussions rather than myself as chairperson getting into the detail of what the total the total debt. I nā kei roto I ngā ringa o nā tauira tapito, pēnei a Stan Pardo, te kaha ki te kimihuarahi hei ārai atu I aua pēhitanga. The lands are a separate issue, the endowment lands, which has always been a very awkward one for the church, for the Crown in particular, and for Crown people to get their heads around. That has been a millstone around our neck, and if we can finally resolve the endowment lands and those Glasgow leases, we would not be going cap in hand to the Crown. I nā kua huri mai nā tau e kite ai te hunga I whai mātauranga ki konei, ki te whakamahi I aua mōhiotanga, hei wero I te krauna e whai hua ai tō rātou kura. And we've given them that mandate to follow that process through to get the best outcome. He kura I te wherana tatau I te tau 1954, I raro I ngā parirau o Samuel Marsden. Mai konei, ka puta te maha o ngā toa o te ao Māori. E kore e tītaha ki te wairua noi kore. Te Aute, as I've said to you earlier there, has been bereft with problems for years. We're confident this time we possibly can do it. But patience is needed, and we are very patient. Te Aute, te ingoa Māori o tētahi huarākau Paper Mulberry. He huarākau I tipu mātatoru ki konei, ko te whainga paetai. Ki te kore e nunumi atu te kura, pērā I te rākau, te Aute. Tini Molyneux, te karere.